ti capito che ti hai infirato buono spazzate? con chi stai collato? con i miei ogri interni si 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 ho capito guardatino mi fai venire il nervoso perché ho già capito che siete tutti uguali ma smettila non è vero finché avevo vent'anni pim pum pam una notte via e poi chi si è visto si è visto Ma non è vero, ma non cosa dici quelle cose lì? Tu un valido dici che ti vuole bene, che sei bellissima che ti amo come vent'anni fa, acima e tutte queste cose lì non è tanto bene, tutta la grande semplicità e ti vuole benissimo, che è sufficiente non è vero, non è vero, non è vero non è vero, non è vero, non è vero ma non, ma non è vero ma non è vero, a me ne ho capito se tu ti dà un consigliato di quella vita siete tutti uguali ma non, non è vero mio marito non è più attratto da me io mi desidero più non mi guarda più non sarà neanche più se sono al mondo ti dico che non mi guarda più non mi guarda a me ma non mi guarda non ti mi ha fatto a fare non gli hanno fatto a fare non lo sai cosa ti dico? non sai cosa ti dico? che come te e il mio marito io me ne andiamo a trovare altri mille mi hanno fatto a fare E dite altre mille! Ma cazzo vergognato, non eszo vergognato! E vinti qui apparence me. E potete dire che non ci sarebbe male stacca ma tu dici, hai fatto un po' E mi domani che è un giocato un piaggia.